Imi tennam, yenna-yi-d yiwen, yenna-yak, kul ass teṭṭseḍ ccrab, teṭṭseḍ lbirra, kul ass, bien sûr, aql-i i lǧennet. I lǧennet, axi, aql-ak qqaren i lǧennet, kulci yella. Ccrab, lbirra, kullec, aksum, tilawin, aql-i dinna nekkini, aql-i i lǧennet. Lbirra, ccrab, aksum, kulci yella, tilawin, timelḥanin, tipumpunin akk. Awa, kulci yella. Leḥcic, nneɛma, muqel, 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 akka d aɛerqub, muqel. Ay, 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 ay. Muqel, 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 akka d aɛerqub, aǧǧ ad uɣaleɣ ciṭuḥ ar tili-inna, bac ad twalim bien. Voilà, marche arrière. Marche arrière à pied. Avancer en arrière. Muqel. Ay, muqel, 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 muqel aman-inna, muqel akka ttruccun s waman, muqel. Ad tessen tibḥirin, muqel. Lɣaci i tmurt msakit ufin acu ara swen. Muqel, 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 akka d, akka, amek i s-qqaren? Un jet d'eau. Un jet d'eau n waman annect-ilat. Twalaḍ lǧennet? Tagi d lǧennet. Ala lǧennet yifen tagi. Anda llan ičumar, anda llan iqendyar, anda llan tmutaḥeǧǧibat. Tini d lǧennet, a tina d ǧahennama. Ḥaca lexsara. Min Ṛebbi lmumen. Ok, atmaten ay Iqbayliyen. Ḥadret iman-nwen, ḥadret mliḥ, mliḥ iman-nwen. Aṭṭan-agi yewɛer, atan ad tettwalim. Wid yesɛan le savoir, ama d les Allemands, wid i ɣ-yifen, wid yavansin mliḥ fell-aneɣ, ur nesɛi ara tineslemt-agi ten-yettarran ar deffir, yettavansin, ur s-ufin ara ixef-is. Anef tura nekni, tamurt taqbaylit, agad Ṛebbi, ad tettwalim ula d tiqreɛtin n l'oxygène ur tent-nesɛi ara, wamma tura ddwawi, je suis sûr et certain, ula d Doliprane-nni ur ttuɣal ad ikcem les pharmacies. Ẓer nniɣ-awen-id, les pharmacies d ayen ad t-sɛant, d itri mačči d akerwa. Safi, ilaq ad t-rren tiḥunya, lḥanutat neɣ leḥwanet taɛ rruqya. Tkecmeḍ ar daxel, ad tafeḍ leḥruz, ad tafeḍ lexyuḍ-nni s wacu ttcuddun, ayen ad tenni amek i s-qqaren, s wacu ttcuddun taɣesmart ma ad temmteḍ, ad t-id-taɣeḍ, ad tafeḍ lekfen, leḥruz, leḥruz mu tzewwiǧeḍ ara, lḥiǧab bac ur k-ttaɣen ara s tiṭ, lḥerz bac ad d-tarweḍ, lḥerz i mmi-k amecṭuḥ ma yehlek, ma wten-t s tiṭ. Eh ben voilà, iɛumm-awen. Iɛumm-awen. Ma teqreḥ-ik l'estomac, ɣer-d l'ayat lkursi wa في صدورها سيصنعن ذات ذهب. Ma amek akken? في صدورها حبل في المسد, waqil d tagi. Ma iqerḥ-ik uɛebbuḍ-ik d tagi. Voilà, حبل في المسد, ad k-tt-id-iɣer ccix, ad teḥluḍ. Fiḥel akk ddwa, ulac acu ddwa-agi, acu-nni. Ad tmesxaren fell-aneɣ Iṛumiyen-agi, les Allemands, les Américains, ad ttawin akk yis-neɣ s lweqt. Ma iqerḥ-ik uqerruy-ik, Doliprane, ma wten-k leǧnun, sidi ad k-kmaṣin, ad k-kkaten tisegnay, ad k-ttaken tikaciyin, ssiɛqa, ayen, la, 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 keččini, illa Leqran ttdawi d axeṣṣar. Leqran, ẓriḍ, ma tezgreḍ aman deg amejriw, ini-d bismillahi rreḥmani rraḥim, ba ur k-kkaten ara leǧnun. Ah oui, ala, ma wten-k leǧnun, ih. Akken i jerrbeɣ-tt. Ɛeddaɣ deg umejriw, xaṭer zik nekni neččur d amejriw, ur nesɛi ara les égouts, c'est-à-dire ur tteffɣen ara les égouts, aman ur tteffɣen ara meḥsub daxel kan akka terga, d tamecṭuḥt. Eh ben, rekḍeɣ targa-nni, ɣriɣ-d bismillahi rreḥmani rraḥim, ɣriɣ-d ayat lkursi, azekka-nni kkreɣ-d salamat. Ttwalim. Ur truḥeḍ ara akk ɣer ṭṭbib, jamais ruḥ ɣer ṭṭbib. Ur truḥeḍ ara la pharmacie. Acu tesɛa maɛi la pharmacie? Non, tin ḥanut n rruqya. Ur ruḥeɣ ara ḥanut n rruqya, wallah ma ruḥeɣ. Aw. Et pourtant, ilaq ad truḥeḍ ɣer ḥanut n rruqya ma tzegreḍ akka amejriw neɣ acu. A dayen, a yiwet tikkelt ihi, cebbḥeɣ-d bien. Lsiɣ-d abernus, a sidi, nekni lweqt-nni cheveux longs, crêpés, Dda Ḥmed Aberkan d abugus, d amelḥan. Texẓer-iyi-d yiwet tmeṭṭut, D tamɣart, d tteryel, ur tezyin ara akk. Txeẓẓer-iyi-d, tenna-yi-d yemma, tenna-d: "A mmi, wexxer-d akka, ad k-tewwet s tiṭ. Wexxer-d akka, ad k-id-txeẓẓer, ad k-id-txeẓẓer tlata iberdan, ad k-tewwet s tiṭ, ad temmteḍ." Ihu, ya ddin Muḥemmed, mačči ugadeɣ, wexxreɣ-d, ffreɣ. A yemma, truḥ, truḥ. Ah, dayen a mmi, ffeɣ-d, truḥ. Ata-yin ur s tiṭ. Yerna tewwet-ik s tiṭ neɣ ala? Ala, ur tewwit ara. Awa, tewwet-ik, acu k-yuɣen après? A weddi, ur ẓriɣ ara nekkini. Mi yečča wabɛaḍ lḥaǧa meskin, ur ẓriɣ ara, ayefki ixeṣren neɣ ayawurt ixeṣren, lweqt-nni ulac lyawurt, ɛla kulli ḥal. Mi yečča lḥaǧa, ulac afrijider, ulac, ma tewwet-it l'intoxication, surtout lɛebd meẓẓiyen akka, bébé neɣ acu, ad t-id-tawiḍ ma yuɣal akk d awraɣ, ah, meskin, lɛar, acu akka t-yuɣen ɛni, lɛar tewwet-it Malḥa s tiṭ. Malḥa yiwen s tiṭ. Awa, d tinna. Après, acu nxeddem? Zzi-as lmelḥ. Acḥal iberdan? Sebɛa iberdan de gauche à droite, sebɛa iberdan de droite à gauche, umbeɛd acu ara txedmeḍ? Ad d-teɣreḍ Ayat Lkursi. بسم الله الرحمن الرحيم. Amek akken i tettkumaṣi? Awa, niqal ḥefḍeɣ-tt par cœur. بسم الله الرحمن الرحيم. Ayat Lkursi. ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. Arǧu, ḥbes din. ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. Aw, winnat. Win akka i d-ixedmen la bombe atomique. Ṣafi, netta umi d-yefka, ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. Ah oui, ṣafi, netta i s-d-yefkan i winna. I kunwi ayen ur wen-d-yefka ara? Ah, d'accord, dayen fehmeɣ-tt. Akka. Akka i d-nnan, akka ara nini. Eh ben voilà. Ihi, ay atmaten, ay Iqbayliyen, aql-aɣ nhedder-d ala f lehlakat. Ad nhedder ala f lehlakat. Acuɣer i nhedder ala f lehlakat? Axaṭer aql-aɣ deg yiwet teswiɛt qerriḥet mliḥ. Lehlak-agi, ḥadret anda i tetteffɣem azekka. À partir n uzekka, xedmet le confinement, même ad xedmet ayen at i warrac, arrac taddart, ilaq a wen-interdin ur tetteffɣem ara, axaṭer atan Tebboune, Monsieur Tebboune, ixleq-awen-id yiwet lḥaǧa, ay acki, d une surprise. A wen-d-yaččar la Kabylie s uvirus, mačči n Corona 19, Corona 39 ara wen-id-yawi. Issufeɣ-d akk imeḥbas, han ihegga-d les bus i uzekka, ara wen-d-iceggeɛ akk lehlak ar tmurt taqbaylit. Donc, ay asḥab Naṣiriya, ay at Leɛzib, wa asḥab Tedmayt, ad ken-ihdu Rebbi, blokit iberdan. Ad ken-ihdu Rebbi, blokit azekka abrid. Akken i ɣ-ttblokin nekni iberdan s iǧadarmiyen, ur nettruḥ ara ar lɛaṣima, ad sen-nbloki abrid di Naṣiriya neɣ di Burǧ Mnayel. Ṣḥab Burǧ Mnayel, ad ken-ihdu Rebbi. Ṣḥab Naṣiriya, Leɛzib, ad ken-ihdu Rebbi. Heggit iman-nwen, blokit la route nationale, blokit l'autoroute, ulac aɛeddi ar tmurt taqbaylit. Blokit ddin n Rebbi, nesker-d ɣef 4 n ṣṣbeḥ, blokit abrid akken i ɣ-ttblokin nekni rrwaḥ-nni Alger. Aṣḥab Mirabeau, blokit abrid, ur ttruḥun ara ar Tizi Wezzu. Ẓriɣ aṣḥab Mirabeau ad tt-xedmen. Bla Rebbi ma tɛeddam-tt-id. Xas tɛeddam-d i Burǧ Mnayel, bla Rebbi ar Naṣiriya ma tɛeddam-d. Xas tɛeddam-d i Naṣiriya s ddreɛ tḥeqrem-ten. Bla Rebbi ma tɛeddam-tt-id di Tedmayt. Ay arraw n leḥram, ay ibaṭaren, ma d kunwi i ɣ-d-yawin lehlak. Blokit iberdan, blokit toutes les routes. Lwad Ɛisi, aṣḥab Lwad Ɛisi, ah? Acḥal ayagi tettblokim iberdan pour rien, tura blokit-ten, ur ttɛeddayen ara. Ulac, ulac la marche di Tizi Wezzu. Ur ttɛeddayen akk, ulac les xawa xawist-nni, ugaden yettnadin ad tenṭer tmurt, ur ttɛeddayen ara. Ugaden yettnadin, ḥaca Lmali, la Kabylie, ad qqimen anda ara qqimen. Même tilawin-nni yettnadin les numéros de téléphone bac ad zewǧent i xawa xawa, neɣ bac ad ffɣent, neɣ bac ad kksent lxiq d iɛerbuben, iɛerbuben-agi ad d-ceggɛen, helken akk lkuruna. Ḥadremt i yettkellixen. D aṭṭan ara d-tawimt i yemma-tkent, i baba-tkent. Wigi ara d-awin akkagi, helken akk. Haliken ur vaccinin, yerna umsen akk ur zeddigit ara. Ur sɛin ara aman i lɛaṣima. Acḥal ayagi ur cucfen ara. Ẓer ad tafeḍ ṭṭeɛṭaɛen am iqelwuca. Ḥadremt, ḥadremt. Ur ẓriɣ ara kemmini ma tqebleḍ argaz ur ncucef ara, qrib 8 wagguren ayagi tura, ur cucfen ara di Lmuradiya, ur sɛin ara aman di lɛaṣima, ad truḥeḍ ad tqableḍ, ad truḥeḍ ad s-tefkeḍ numéro neɣ ad teffɣeḍ yid-s. Wellah ma tettneḥcamemt. Neɣ kunwi ur ẓriɣ amek ara tqerrbem, ah? Lɛebd ur ncucef ara, acḥal ayagi ulac aman, ur cucfen ara, ad truḥem ad ten-tqerrbem, ad tettemsalamem yid-sen. A ccmayet. Donc, ḥadret iman-nwen ay Iqbayliyen, ur tteffɣet ara. Donc, ad d-iniɣ i yergazen Tizi Wezzu iḥemmlen taqbaylit, il faut bloquer abrid, ur d-keččment ara les bus-agi-nsen. On n'a pas besoin ni de drapeau n Msali Lḥaǧ, ni des Algériens chez nous en Kabylie. Ur neḥwaǧ ara, ur neḥwaǧ ara lehlak-nwen. Asmi i tettawim arraw-nneɣ ɣer lḥebs, asmi txedmem l'opération Zéro Kabyle, i neẓra belli ad d-neṭqen d'autres pays bac ad ɣ-ḥudden. Ass-agi mi d-neṭqen d'autres pays, tebɣam ad tuɣalem zeɛma yid-neɣ, tḥemmlem-aɣ, ur ɣ-tḥemmlem ara. Tḥemmlem Palestine, ruḥet ad tḥuddem Palestine, iḥreq ddin n Ṛebbi-nwen, ruḥet ad tčarem les bus ar Palestine, ad tt-tḥuddem ɣef l'Israël, ruḥet ad tḥuddem, ur ẓriɣ ara le pays i ken-iḥemmlen, ruḥet ad tḥuddem Ṣṣeḥra Lɣerbiya umi tesseṛwam leslaḥ d iṣurdiyen, nekni ur neḥwaǧ ara ad ɣ-tḥuddem. Nekni ur neḥwaǧ ara akk ad yecrek lḥaǧa ɣur-neɣ. Ur neḥwaǧ ara ad necrek avec les algérianistes kabyles, algérianistes, neɣ xawa xawist, ur neḥwaǧ ara akk ad tecrek lḥaǧa. Aṭṭan-agi déjà iɛumm-aɣ, aql-aɣ isefsed-aɣ. Les partis-agi, les politiques, la racaille de la Kabylie, le poison de la Kabylie, am kunwi am l'islam, am taɛrabt, am le RCD, am l'islam, am taɛrabt, am le FFS. Yiwen n Ṛebbi-nwen, am le FLN. Le FLN d virus d Covid-19. Le RCD d le diabète. Le FFS d la tension. Le FIS d la lèpre. Dayen, neḥwaǧ ara akk ddin, xawa xawa-agi i ɣ-d-tewwim akka, isem-is nnikaḥ-agi, neɣ isem-is lḥirak-agi, neɣ nnikaḥ, neɣ amek i s-teqqarem. Cbiɛ Rebbi nnikaḥ-agi, ilaq ad s-nsemmi, mačči lḥirak. Xaṭer tettruḥum-d kan i wannect-agi. Nnikaḥ-agi, lḥirak-agi, wagi dɣa yeɣleb akk, yeɣleb wagi umi qqaren lfiṭra-agi. La maladie du siècle-agi i d-yenulfan akka. D wagi i d la maladie du siècle. Donc, ad ken-ihdu Rebbi ay atmaten, dayen, qqimet tranquille ay Iqbayliyen, atan ad ttemmaten imawlan-nwen, ara ttemmatent yemmat-nwen, ara ttemmaten waytmat-nwen, ara ttemmatent yessetmat-nwen, iḥreq ddin n Rebbi-nwen. D ayen ara d-iniɣ.